kiti ho chu na kisem ko. Hichun kalung nga hin ipi kisei le pha ham ti kana gel. Adang ho chu mi ichate ding in chei tan. Class 10 an chei chei u le, 12 an chei chei u le, certificate pu uva hung sim u hin na, kin kipha jou lou mong mong. Aban ban toh kei nikho in pha hin, lou sim kan bol ahitai. Hichun hostel vel a thingphung khat khat la, apa hi kan kahin nin, lekha khat khat kahin. Lhagao ga kiti khu na, lhagao ga chu chamna, kipana, ngailutna ti ho khu khat khat kahin, achoh choh a kan kaisai. Hisa khat khat a, English khat khat koma kan hin kan bol chu, tapa, em cha na English tho sanga, chuna chu mi kihapa thei an chu. Achu kagel le, pastor pa hi thi min, gil tah theology sang tah ahi lou ahi ta. Ahinla chu kasei toh nung kei in, chu kiti kibol le, mi lung la tham ta hi, alim le kan ta lou ahi. Athu masa kan sei lou, jou lou ahi a chun. Alim ta hi, khai lam le an kibol min. Lou le chi, chu kan chu min. Hiche, i kiuching lai ta, ka kiuching lai ta, kiti dan te hi. I suhpa, i lim jo, i ja ha le le. Kihotna, ei dem u tai ni, an kisuh lou lou pon e kiti jong le, sei kit pon tin. I dam u le, July le hin, ka gel dan ahi. Gospel la koi la, la hi. La koi koi kiti min, ka gel in. Ahi chu, khangthah te ho hin, sap pao, pao, pao. Asang lang po sa kipe a, anui lang, eima hi nei kihei pang thim gam hi ta. Hichun, na la khat pe hi July la khun. Pa te hon gospel la koi la ti ka hi. La koi la ti ti. Ka gel thim na jong chu, ana la ka te. Chu ka sei ni tin. Tun Bible sim u tin. Bible i sim masanga chu makai hin sei ve te len. Tuna chi hung kibol na pen hi. Meitei gal kum 3 hung val ta, ye tarik 3. Meitei gal hi hung dai hi hiu le, Christian chan khompi ho, hi ko siang so chip len, ha len pe hung kit ta. Ahile, 92, 93 lang chu kalung a hung le. 92, 93, 94, 95 lang in se kitin tan le. I gamsung uva, pastor ho, evangelist ho, mi mo ding ngam tapon, mo ding thei tapon na, ti tuna ha tan. Ahinla chulai ta chun, Pathen in i gam vana koi in manchah tan le. Evangelist Lal Daniel, i het u hin na, pa 95, Pastor Seigin chenna, 90 ho hin, ama hi kipen toh in. Manipur a Kuki chate um jouse hi, hinkho phal liu ahi. Nungah gollhang phabep khat aloi koma, tua lang kiso ho chu. Chuna adang dang jong, gachia, mi, kicha det det a, lungthei det det a um ho chu, Pathen chua, aga. Tu le la ka sung bou hi. Hiche boi lai tah chu Pathen in Lal Daniel le aloi ho ana manchah hi. Hiche lah chun tuna ti thim nu ana jao hin, hingbung lang chan gei a ana kalson uva, hitai gospel ana kimangcha hi. Chun pam le in chu chu kan gel to le, hiche hi. Gal chun hi, an ta bal bal kilou to, an kilou jeh a hiche hi. Khatvei kithahsah hen lang le. Kithahsah le, ti hi kalung a le, chu le, official kan bol sa e na. Amo, pam le, ti le, chan tan bol. An jo jong le khat, an thou kit te. Em ti ai ka sei kai kan hei pa ngam le, ti thim, na khat cha le thim. Kan hei pa ngam thei. Chule, Evangelist Lal Daniel hi, Paitapur le kan hom nan kon. Ama hi, tua hi, aji chate hom ma, kan kon ma che, mun ta mai ta. Ama hi, ahinkho le bei tan. Chule, um ta, KNT town lampi ding a. Hapia ni kipi khat hi. Ningkum tan chun, North East a, Minister le khat ngai, achapa, mi a bai ngai, pastor khat ngai, achapa chu pastor ngai na. Amin chu kahe tan, ti chu. Hitabang mi khat chu hin, achate jong Pathen a hamphatna chang te hin chu, ti hi. Tahsan jong kan sei hin tin. Tun, Bible chang, adang nung sim la te, Ephesus bung 6. Ajeh a Stephen nun an sim. Chu, isung kah bou hai in sim ding kan lungin. In, bung chang 10 a pat 12 chan sim kate. Ajo a sopite in 13 na na sim tan. Asei ni kei in, Pakai a pansan, athahat athilbol theinan kitilkhou un. Diabol lungthim kilou chengse masanga napan jouna din Pathen galvon tingkei in kivon un. Ijeh inem itile eiho thisan le tahsa phe toh kidou, kipun ahipon. Vanmun tina lhagao gilou engse ho, hiche vannoi muthim vaipo ho, thunei ho, vaihom ho toh kidou ihibouve. Pathen thu Pathen in tahen. Amen. Lungset in Pathen, Pakai. Nachate hi Pakai, he Pa, leiset kakholtinna sung uva hin tukum a sei ding jong January a pat tu phat chan gei hin, gelphah lou lou kachung uva, insunga, kanam sunga, kagam sung uva hung lhung jing tan ahile Pathen, he Pa. Hiche kal a hin, gal le tol a hat a, lunggim lungdamna hat phat a hin, Satan jong hi, Pakai, athanom chu ve ti hi het thei in. Hichun Pathen tuna hi, hiche tahsa gal lai ta hi, lhagao a gal jong hi hat ding ahi ti hi, tahsanna jal a hi, Pakai, Pathen galvon, lhagao galvon a kivon ding thu hi kasei nom u ahin, kakam kalei hin mangchan, kei a mangchan poi, angai ho, chule ave ho, kasopi ton, chang khat beh a khat chompi uva, lhagao gal douna hi akalson theina ding, phatthei neiboh un ta Pakai Jesu min a kahung taove. Hiche Ephesus bung 6 sung ahilouleh Ephesus lekhabu hi mitheng Paul in AD 60 le 62 vel a chu Rome khopi a house arrest, jail a aumna ana soh dan ana thot ahi, hiche Ephesus lekhabu hi, agel le, Rome khopi a cheng tahsan chate Jesu nungjui ho jong akisugenthei laitah hin tin, Rome government hat laitah hin tin, hiche lai khang a chu minority ho a chu dou a dou ding cha khet ahi, hiche laitah hin. Paul in lhagao gal ti ti dou dam ti hi hetthei na ana soh hin te ti tahsan ahi. Hichun chang 14 a hin, Belt of Truth tin, hichu konggah hi ahi, mi ma dia konggah hi poimo tah ahi. Keiho hi kin chala kan jut pan le, akal le, lam ni le lam ni ka kap. Konggah ka gel lou, kan to ding. Nung chi le la, pat la la ding. Achu, na kimangcha ji hin. Konggah ajao lou vang hin. Mi la ding jong ha in, vaikun jong ha in, matoh jong ha in. Achu, konggah kiti alou thei lou hin. Hichun, tunin sopite ho, thutah chu konggah bangin kigah u nati hin. Thutah isei u nam, thutah hi kong banga kigah u nam. Ahilou le, i konggah behseh le, achat thei lou, achat thei lou kei mong. Chule, i konggah lou le, nai toh lou le, i toka, alou numei dang a jong, apun ve, achat lou le hin, na vahpi le mi dang chat thei lou hi. Ahilou le, nang toh thei lou hi. Chun konggah hi, mi toh kidamna dinga jong, gal punna dinga jong, natohna dinga hi, konggah hi umlou ahi ti hi, kimu. Hia chu, tukai chu kaholna hin, konggah kiti hi, eiho a hi, gram thum khat bou hi ding hin. Hiche lai konggah kaho chu, alhangpi a hi, kg 2 le kg 3 ho kikah hi tin asei. Hichu, civil konggah hilouvin, sepai ho konggah hi tai na. Hichu, chua hi uvin, Thutah chu konggah bang kigah u ti. Hiche, i kigah lou vang le, thutah ding lou le, sopite ho. Christian hinkho manna u, Pathen in mi, i du na tam ti. I kidou tu Satan chu, First Peter bung 5 chang 8 na sei ma bang. Phaisa nei diu, i tum le du na, koi ka lhun dan, ka lhun dan ka. Kam le la ni, i chu konggah i kigah uva, i pan kah lou le, hiche Satan, hiche, i masanga i lim jou lou i sopite ho. Abana, anina chun, breastplate ati, hichu ompho, hiche ompho hi, chang 15 ma ma chen. Ijat tabang a ichan a kiham tale. Tua ompho, hi, hi chu be hen lang, hoi ko ya lang, ka be hi ko man lang, am dan hi hen ka ti le. Apa um thei pon na. Tulai hi, buina, asan hi hin um ko hi, amu um lou vei ta. Ya chu, ka hol lou pon. Hichun, khat vei vei kivan lang, hichan ham ki ki le ka ti. Ya chu chi, chulai sepai ho chu, asang min thei ni, ha thei ni. Agira chu, kg 7 a pat 14 ho hi, hi jou ta ni. Tun jong sepai ho ve leu hen. Asang loi, anim loi, abem loi, ni loi ni. Sepai ya ta chu, pe te na kem ko ya, bo na kibang cha ti tina, ama ma size e. Chu, ani ti ho chu, bullet ho ta bang chu, kg 14, 10 ho chu hin tin, normal ho chu, mi ho chu, 7 ke ho ni, om ko sa, ani bol pa hi na. Chu, chu ani bol ani bol ham ta le. Chu ani thil poimo tamtah ani ti ke. Lungchang thil, ijakai ho, amin. Chu, chu hi, aki ven top lou le. Lungnatna thei hung chu ding, lunghanna thei hung chu ding, dangmona thei a chum chum, thuphon tampi hung leng ding hi. Hichun tuni sopite ho, Satan chu, tulai sepai ho banga, thingmi mi ho banga, hung kivon kol le lutva, hunga, chem hei chai lou le, me, thela hin bol ding pon. Chu, koi pe chong hi dam, ipi chong hi dam Satan, yo ko, i thin lung o, hin tong kha thei. Thuphalou, lungnat lai na thei ding, cho chen bol a chu kai ti ke ta. A ke thei poi, hichun, hiche chu, i din jou den lou va hi. Om ko, phatah keicha, i kivan tu hi ti, sopite ho. A ve la kiti na hin tin. Chule, source of the gospel of peace atin. Chamna, kipana thupha keng chu. Ati kit in. Hiche, kipana thupha Pathen thu hi, ya he, chan va hi, yo ta ngai, lungsung chamna um ding hi. Apa ka le ka sei ta, abang khat le ka ka ha ti mai thei ding. Yang, ei pa Bible sim kan kipat til lai ta chun. Kinapi dong ham he, kilungnom mopi dong ham he, Pathen thu tam khat khe pa sam na. A theology, A D, C D, D D, cho chu ana dorkar pon. Khat le khat ka hin na, khat le khat ka kikhom na ding, hin ding dan chu bona, Pathen thu ahi, Old Testament, New Testament a um ahi ta. Ha sima sima le, koi toh kilungnom mo ding, kilungnom mopi ding lou. Koi toh kina ram, kinapi ding lou. Koi toh kichu ram, kichupi ding lou. Ahi chu bona hi, Pathen thu ahi, um suh kei tan. Hichun chu kipana thupha chu i ha sim lou le, na set ding ka chang hin tin. Pathen thu i ha het lou le, lunghan ding chang hin sopite ho. Hichun, hiche chamna kipana thupha hi, i sei ding diu hi. Chule hiche chamna kipana thupha hi, hiche lai khat na chu, ipi ti ana bol ham ta le. Alima chu ka ban le, akeng to na hin. Thampin cho tabang kita ta. Akhen ki chalin. Abang khat chu, ahom pen a 40, ahilou le 105, 10 le pat 105 ka, nga ka hi, hiche keng ko a to langa khu thi, chu min dam thi dam kikhen ni. Hichu khen dia chu, ni khen a hi, mi khat chun, hiche kibu khat chun, kilometer 20, mel 25, pat 10 ma chi jong le, keng le, keng si ne, ka keng hung ko ti om be si lo ni, a sin tu chang ba, a gel tu choi chu an koi da ni. Hichun, hiche, hi a chu i hon chu ke ho. Chamna hi, i lungsunga chamna i hin khu a chamna toh, i kibol ding theina lam hi, Pathen thu hi i ha sim ngai e. Bible College a, ka sim ko ka sim lo ding, Pathen thu hi i ha sim uva, mi jouse toh cham ding lam thei ding. Mi jouse toh ngai lam thei ding ngai. Hiche, keng chu kisisa bang ngai, kihong sa bang ngai, Pathen thu i ha hi ding ka sim. Tun, ka hin gel lo in, ka sopite ho. La khat, ning thopi kit lou pan che. Hung sot ve lou le khat la pung ni hung, pung khat pung ni hung tung dia khat na te. Kam khat ni sai pe. Tua kan tho diu hi ahile, tahsan chate Pakaiyin eikou uve ti chu kan tho diu. Loupina jouse Pathen chang ta. Kipa um lheh jingin, tua sopite ho in tho chu. Kholgam a, gamla tah a, hung hon, hung tho jong le, ahi chu bep, ahi chu tu mong mong chu hi. Thil man tam tah hi ho na. Di hung thei ta hi, chun Pathen in, aban ban mong chan tin, among damna pe chu hin, hi sei nom ve. Aban a, Shield of Faith. Adeh chu lum bangin, kidalna mang ati. Hiche lum hi, hiche kidalna lum hi na, ihet ding hin. Masanga 15 August, Republic Day mai bol le, akah kah tun jong le, Mari hon, alam pau le. Itua kichoi ma kidalna sa lum ani hon. Lum. Hichu hi. Hichu hi. Vang hai behseh te, hilou ding hi. Hijeh chun, chunglang ho hite ding nom in. Chule, alet dan hi avai hi, 41 centimeter, atun dan hi, 105, jakhat le centimeter sao. Hichu hi, mihem a dinga chu, kidal lou kho ahi. Tulai a, nute ho, Israel chi ham, ahilou le, kiphinna phat le hin. Central Force ho, ahilou le, Supreme of Police ho. Kidal na ham chai in, mi insung a che phat cha chu kidal chu hi. Hichu, thal bouseh chu nang le thal la phat sa kap jou lou hi. Thal la la ta kidal thei lou lou. Chu lum kicheu jom ho dan kidal na phat ahi. Hichu ni ho, tuni Christian ko ahi. Thudih thutah, adih chu kidalna inei u ngai e. Adih ahi ding jou lou va, adih ahi kidal jou lou le. Itoh itham lou seh uva hi. Jou le nao hung jao hen lang. Chule, sin thu thong jao hen lang, bol thu thong jao le. Mi ho tahsan nang chan lou diu, Pathen tahsan nang chan lou diu. Hijeh chun, lum, kidalna inei diu. Attack in bol u, thuphalou ho, sungchang banga hung leng, chefan kisena sungchang ahilou le, ho banga, engsetna sungchang, seisetna sungchang, thangchepna sungchang, ijakai hung leng di ho, thalchang hung, thalpi chang hung leng di ho, chu chi luma chu, idal lou ngai e ti, isei nom e. Abana, helmet of salvation ati. Huhhingna thi lukhuh bang kikhuhna ti kit ahi. Thi lukhuh hi sopite ho, hi sopite ve. Film dang imu uvin, tun jong sopi hon akikhuh jiuvin. Ahinla tua sopi hon kikhuh hite, hichong kilou pon tin. Thi lukhuh, eiho het thei ding chun, Japan gal laiya, an gal hah ho. Lou lai la, gamjang a imu ho. Japan ho, British te ho, thi lukhuh ho chu ivet le. Thi ho la kichi le chun, aphao hi tahtah um jin, kikhuh chu hi. Hichu kikhuh le. Meichang jong leng keu thei hin. Ahilou le, sungchang thihchang adang dang le, lut lou ding hin. Hiche, hitabang chu, thi lukhuh chu, huhhingna, thi lukhuh ba, ikikhuh ngai. Mi nan Christian hina hin. A Christian ni nge hilouvin, Pakai a kona huhhingna dihtah chu, ichan uva le hin. Isei ma bang chun, Satan in ipi hin mangcha hen lang, Satan in koi hin sol hen lang, ipi thu hung jong le, huhhingna dihtah chang ho chun, hichu chu anan jou ding, thi lukhuh chu atum jou lou ding ti isei nom ahi. Luchang a hi, lukhuh kikhuh lou kho in, luchang ho hi, lhu bom in, na veng a min, lola ka chung si, ijakai, huhtu tamtah aum e, hichun, hichu, huhtu bang thei ding ngai, thi lukhuh kikhuh ngai, hichun tun ihon jong, hiche huhhingna thi lukhuh chu, ikikhuh tei dingin ikitem uvin, hiche thi lukhuh hi, kg ja ho bang mo ham tia hi kavet le. Kg 1, abang khat hi, kg 1, abang khat hi, kg 2 le keh hi. Isei ma bang chu, aluchang lim loi, aneo loi, ami lim loi, ami neo loi ni a. Asai ni chu kikhuh hi. Hiche sei nom in. Achaina chun, Sword of the Peace atin, chemjam. Chemjam hung ngai tan. Hiche chu, kidalna kichoi hen lang, ompo kichoi hen lang, kidal dal kum le, mi hung nai cheh cheh ding, anai cheh cheh phat le, kidal hah ding tai, cheh phat le chun in jong, attack bol ngai tai. Achu, attack bol theina chu ipi ngai hem tile. Unau toh kinah le, attack bol ding kati nailou, Satan. Eiho tai melma Satan in, ichunga thilse abol phat le, attack bol theina chu, Lhagao chemjam, hichu, Hebrew lama chu himtu chemjam, adang langa him, ahin. Hichu, Pathen thu mama ahin. Hichun, hiche Pathen thu hi, eiho dinga, poimo tah khat ahin, eiho dinga, neilou a khoh tah khat ahin. Hichun, hiche Pathen thu hi, hahsa mo tin, Pathen thu a hin, pansan leu hen. Thil phalou hung hung ding, min Satan in, in bu phat le, attack phat le, in jong, kidalna ding ahilou le, nung attack na lai, Pathen thu hi ngai. Satan hon akicha hi, taona ahilou le, Pathen thu hi ahi ti, ahi. Masang lai, Neo thim kai kit nei le. Mi kihoulimna a chun, malai seina a chun, kisei dan dan, kitum dan dan. Mun khat a hin, gam lhanggim nei ta, camp khat a um in. Hiche camp a chun, duty post a chun, sepai ho, duty pu kihe jing in. Ahile, ani lhah seh in, aphat seh mi aban ban a thi, ati. Ahile, hoi khat le mi khat hi anung seh phat chun, akum aso kiban dan chu le, abang khat chu tiang ko hi ta kivon. Abana sangkhol hoi ta, tokah hoi ta, abang khat chun lukhuh ani kikhuh lou na. Abang khat chun abona kivon a, peti ana va. Abang khat chu kivon hoi sel a, tiang chu, ama dinga ahilou khat ana kibu, ti ho tabang hi aum jeh a chu, Satan in jong, hiche sepai ho chu, anuisat a hi, asuhgenthei ti hi, asei hi. Hiche pa chu, form hing sel a, galvon hing sel a kivon le, hiche ni chun, asuhkicha jing u Satan chu ama chun, anung jam e ti thu hi, pate, pute, ute ho, kihoulimna kana jam hi. Hiche tuna jong hi, Satan in jong, leiset sepai ho, form hing sel a, ana kivon a le, akicha ve. Hiche ni ho Christian te jong, Pathen galvon hing sel a kivon uva le, Satan in akichat ding hi, iha um jam ding, jona chan ding hi ti, isei nom in, hiche sopite ho. Leiset, aboi cheh cheh, leiset gal ahat cheh cheh, banga hi, Satan gal ahat cheh cheh ding hi, hichun, aphat seh in Pathen galvon in kivon jing u te, ti hi, lungthah chomcha isei nom in, bol khel sei khel le ngai nom u tin, isei kha um le Pathen in, bol cha le Pathen in, pi ta han.